Witam ponownie z tej strony Kapi, a to jest kolejny odcinek ZSO. Więc tak, to będzie kolejny filmik z TS-u i na wstępie mówię, że strasznie nie reaguję i pewnie pójdzie mi tak samo słabo jak w Murland, więc muszę się pilnować, żeby mi dobrze poszło. I dobra, i czekamy. I jak zwykle ja się przyspieszę, żebyście się nie nudzili i dodam fajną muzyczkę, żeby było fajnie. Met you in the water, swimming in the shallow of my heart. Went a little deeper, I knew that we were perfect from the start. Oh baby, me and you, we're gonna have a little rendezvous. We're gonna keep it a menage a deux. The way you love me gave me deja vu. When I get that feeling, Rio in the summer, you can come and meet me, we can fall in love. Take me to the sea, take me to the sun. Just a little secret, no one needs to know. Oh, rendezvous. You're the only one to cool me down. You're my hidden treasure on the shore. You know you're the best thing that I found. Oh baby, me and you, we're gonna have a little rendezvous. No to tak, to by było na tyle. Znowu poszło mi fatalnie. Muszę sobie załatwić lepszego kompa. I może jakoś uda mi się to naprawić. No to tak, to byłoby na tyle i trzymajcie się, pa pa.